Bike check, perros, watch. Mi cuadro es un BG Bike Xolotl, color negro porque no soy todo. Unos cranks de 5 piezas. También BG Bike Xolotl, un plato vital cromado, cadena cool, estrella, cassette primo remix color oil, llantas cool, unos par de aros Odyssey. Mi headset es un cool. Mi poste es un BG Bike Xolotl. Mi manubrio es una de 4 piezas. Diseño el feo de BG Bike. Y mi tijera es una igual una Xolotl BG Bike. Es normal, una que otra caída, cicatrices claro que son bienvenidas, aprendizaje de la vida, o como lo ves, o quieras llamar es amor. Con lija de carbono, reforzamiento de cobre, número 62, en la Ciudad de México. Claro que es mi vida y voy a darle bien, más es un barandal en lo personal, es algo distinto a la visión que tenemos de las demás personas, o no lo crees, bro, conocemos